Roedd o'n ei hun yn ddyn yn ddynas ffein, ac yn was i'r gymuned, pawb yn galw nhw'n ffrind. Bydd na golled ar ei holau, gwacter yn ein calonnau. Mae'r sydd yn wag, nawr ti di mynd. Dim mwy o chwerthin, dim mwy o ganu, Dim mwy o greu atgofion i rannu, dim mwy o ola yn dod trwy y llenni. ond lawr yn y fagddi rwy ti'n dal i wenu. Chos mae bywyd yn well yn uffern, mae pawb o neck tattoos ac yn gwrando ar AC/DC. Mae pawb yn smocio dŵs. Dim Netflix, Sky na Amazon Prime, dim ond S4C. Ond mae gwylio Katie Hopkins yn cael ei fflogio llawer gwell, pawb yn ffwcio yn gyhoeddus. Dim angen DVDs am heis, o mae bywyd yn well yn uffern. Dim angen talu bills, sneb yn gorfod gweithio, mae pawb yn cymryd pils. Mae bywyd yn well yn uffern, yn reidio motorbikes, mae'r twats boring yn y nefoedd, yn gwylio songs of praise. Amen.